Martang yang mahita dami ni di batana sumurun siyan salu na roha iman na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus to hatay. Amen. Hatani di batari hita iman atar sura di Markus bidu 10 ayat 24 ayat 27 tangyo kamu mahatan di batang. Alai dia aka ari idu salpu hapur suan odeng makolu mamatani ari jaladang marsinodang bibugani. Merdabu ma aka bitang siya langit. Jala humuttal aka haguguon ni parlangitan jala din nasidama anak ni colmay romar hiti obun mata haguguon dot hasangapon godang. Laos di sima suron na aka par di surgo papungon aka na pinili na siyan di sana walwi siyan suhini tano sa atro di suhini langit. Alay siyan haw aharama guru hono kamu dulu sana iya dung martunasi pusuna jala rukkar budungna botom munama nang jonok partanon las songne le songoni juppa di idahamu masa aka odeng botom munama naung conok hasonggok na situtu dua takot tuhamu na jadi tu pasal pubang soon jadi jalas jolo songgop sasudenai salpu besok langit do tanon anggo aka hataki dang na olo salpu alayanggo ari na do sadiharina dang adong na botosan nang suru-suruan na diwano gicang nang anahipe daholan amain tagam mahamu dungo mahamu ay dang di boto hamu manang sadihari tikinai upamana songon halak namar hutasada namara di kejahuna disagiho do wastu akan aposona tuganup silon nabi jala si jaga piti di dokom marjaga atau dungo mahamu ay dang di boto hamu manang sadihari rotu anak puna bagasi manang di niari manang di tonga borngin manang di namar tahua manuk manang di torang niari jadi tung jupang samudung dinaro ibana topu ay tu salu na hamu do hatakon dungoma hamu ido sana songo topik dungo laho manomunomu haroro ni Kristus dia mudo sahapor siaon adorang so tapa hiba-hiba turpukaon adong ma sada barita namar donga puda adong ma sada ama pajupang do Tuhan Yesus di perjupangan naside makata hatai manasida jala didok sada amat taima tu Tuhan Yesus diajak ma asaro tu jabuna jala naing rak mangan nasida dungi didok amat taima tu Tuhan Yesus asaro di hari Kamis nanaing rob ima perjanjian ima nang dipakaton nasida dusongoni pasma arina nunga ari Kamis tope dohoron dipersiap pun amat taima do inatai ala nilas ni rohana makilalakon lauro Tuhan Yesus tu bagas nanang rakdo mangan martangian marhiti mamatay do inatai pagi-pagi buta nungalaw bilanja matay manuhorya kasi pangano na hubar tu partamu yon na muka manugut nunga tabu dilupay ibanam nunga sipul be jala selesai jam sia dung jam 10 bersiap-siap mamatay sambil maibanam paimahon Tuhan Yesus na nang roto bagas na dungi dia makadungan nung jam 11 udun may mana hutma tarpaima ibanan dung tarpaima imana di haroro ni Tuhan Yesus tu bagas na ngasongon nabosa ni mana di juli nga sa jum imana di teras na pa memang nunga tonga 12 songon na di bereng imana jam dungi adong ma rosada danang pengemis songon na mengerikan ni ngomarupan danau dido mata-matai pa asi joroham nunga 2 hari odang mangan din alala dibering danau kotor dibering musai corok itu roda mate keluar jangan sini keluar aku sebentar lagi aku mau datang tamu Tuhan Yesus keluar kau bau dungi diusir madak danai dunga do musai satu ngajom mai nung ngajom 12 ngabusi sa nama tela songro Tuhan Yesus masih terpe mana alai ro masada ina namar tukot ido ina namar tukot omma ama
ngasih majoroham leo maju diau si panganon nunga tu maleau jalan na mawas inna ngi terora mate bawa corok keluar disuruh mah pangurupina mangocar maka luar hujan pitui dungi ijang bulak koma didorong amat teh ma ina na martukot deh jalan nunga ibe mas tonga jumna ngatunga sada saat tu jam sada ale to pumarong di jam sada Roma muse sada pingemis amama nebu tu nama pakai baju na compang camping dungi hora roh itu tu jabu na mate mangido minta sedekah itu rora mate itu dipaksa lo keluar jala diancam dungi lauma amat tapi ngimisi dusongone ngejam sada terpe mana hudur memana di terasi ngasong namule kesal pe maon haron Tuhan Yesus atau ngadua ape laus terpurung ma ibana nabi mahoni dungi terpurung memana merni pi memana ngejam hampir jam 2 di merni pio di mana di teras nih alan dilujana pe memang Tuhan Yesus di merni pio nama taong nupa jupa ma ibana merni pi di berengi mana ma roh di bagasan di pini roh Tuhan Yesus di do ibana ma Tuhan Yesus Tuhan kecewa ramai dahum lalu jauh mangaloppa ape lasoroho minna dungi Roma Tuhan Yesus di do ma tuluhali au roh tu jabum alih tuluhali itu lakko roh do amarhi tidak danak ditolakko jala di rokora jala pigi orang roh do amarhi te ini na martukko na bau ala itong disuruh horo pembantu doh security mangocar orang. Roa petuluhan ihon marhi te pengemisong nama tua. Tong doh dia cara ko yorokoam bahkan di pigi hon. Tuluhali auro tu jabung. Kelas tuluhali daw ditolakko. Ai ido haroroko dungi tersunggul mamate. Dungi makilala mana manol soli may mana. Bisol soli mahape haroro ni Tuhan Yesus. Songon imana kaya ngani nunga tuluhali ditolak ibana pikiran ni mana dipikir do Roma jas dipikir ibana do Tuhan Yesus nagabi somon ira panglima ape roh Tuhan Yesus kaya ngani marhiti songo kaliaon aran dia wakado nga sa porsyana ro neng dohonon ni barita na mardonga pode itu ita alanido dungoma laho manomonomo haroroni Kristusi. Turpukon imasa ada pangajari ni Yesus taringo tuha pataran ni harajonna. Jala di taringo tuha sangapo do hamulion ni Jakuba di papatar harajonna hamulionna tutonga tonga ni bangsoi. Ido na nejar honi Tuhan Yesus tua kasih sana nang tu portibio. Hapatara karajaon asangapon nanain dohon ni Tuhan Yesus. Ima taringo tu haruna asa di sita manomonomo alani tabiring ma masih bagas di minggu apeno ne masih bagas ada 3 poin na dokonon na parjulu di ayat 20 pati makulum mamatanya hari do bulat jaladang be patulun haulion dohot atau ngamun marhiti sodang na alanu ngasal pu besaruna namar lapata dui iman nakengani makulum matanya hari namar lapatat du ima nama dok dang robe dang humutal be dang patrunon nabi dang arom be harwar alanu nga juppa ancal ni haguni ima na saluhuk na martututu hauli da sangapon arum dia sianganon makulum mamatan yare jarang di patru be hauli do atau gamon na alanu nga salpu di sini do honot tanak kaya ngani di Tuhan Yesus iko marujung do salud na deportivo dangarong nahot dangarong namanotong ola karajan Tuhan teido namanotong asa ido dak kaya ngani ido na sida mana ni jol memang hiti itu ubun mata gundo asa ngapa gurang Yesus Kristus
martudu na kagani ima na ro ibana songon Mesias, songon na persuruan ni Tuhan marsuruan di bata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Ima ro paboto kon sakap ni di bata tu por tibio marhiti anak ido benda kagani bahkan hatu tubuna hama matena do panubusion na. Anak ni jolmai bertudu-tudu di Tuhan mulia ni Yesus di harorona ditik gi imana kengani ditik harora musia paduhanihon papungon nama portibion alai holan amai do mabote alai Roma anak ni jolmai berhiti ido nak kengani obun molo obun nang somar songo simbol doi ima kureta ni jakuba papoto kon kwaso do hamulion na jala harona gabi songo raja di sadu ima tu portibion so ido nanang idota di haroro na marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Na mangihop di pamahot Tuhan Yesus dong muse di son ima taringot tu upamahau. Ano na dohon na di pamay ima taringot tu hau anak kengen na suma parbui. Akka na suma parbui i di haroro na ima bulok koron na. Manang akahau na suma parbuihon. Lapatan na naung. Danga dombe bui ma perbui si jakingani bulok kono alai akahau nakangani nas namar perbui imana kena berkualitas na bermutu hau ara nakido koni hau ara nama perbui hau ara ima go barakadameon hadumau para siroha mar perbui hon imana kangani holo para siroha dangarong berupa di siya turun alay di perbui homa ima na keng perbui ni to di perbui ni holo perbui ni na siyan ima na mangulu siyan na nidok di Tuhan Yesus au do poko angkor di Yohanes 15 lagi bido nang gabi sada tudu sa dipakai di bata di sol marhiti Tuhan Yesus Kristus mempertegas asa di sido berengot tadi pertegas Tuhan Yesus do ima taringo tu upamawi asa marperbuihon perbui ni todi. Namangihu na nandohon ditupuko dia makadong saha persyaon isi do boto masa pertikian haron dan ijolmai itulah kengani di ayat 32. Isi na boto i. Pertikian na tangan na boto i. Baka suruh-suruhan na dibedogi cangi manang parangan i nangi boto. Ada ilo kengani ayat 32 holan amai do. Namar lapatan do hahumin ni amai holan di bata. Holan ibana no boto sakka na jala holan ibana Tuhan nama boto harorone alani do baden akin dumuham asa hola guru di ibana do sabna partikina kana masa holan martudu-tudu tu ibana do holan guru di bata do sabna narong di portibion dah do bui guguni jolma manang bisuk ni portibion manang bui tarok kerupani taboto tanggal do arena dah do na boto waktu Tuhan itu hanya Tuhan yang tahu holan di bata no boto alanido dungo hamu inna. Namar lapatan di sini paingoto kita di partikiano asamana agap kita di haroro namar kiti anak na Tuhan Yesus Kristus na paduhalihon. Dada songon haroro na parjulibi imat songon tu musi songon natapes tahun songon natali dambe haroro na paduhalihon nima songon gabi panguhum natikor nasitong narobe na manguhumi na mangulu na mati dang holan na mangudu na mati. Alani hasip para dekta. Asa kondisi di nang berengot na satu partikian di haro na paduhaliho ni na nang igilon na do hita kontakas mangulu di si para dihon nguruta perbui ni haporsyat kesetiaan kita perbui di bagasan haporsyat di bagasan Yesus Kristus songotan dan halak na mangulu songon hau nama perbui kita diulaun Yesus Kristus itu patuluhonota itu halak nama nagam pajong jong hasip tongang pajong jong ulau para siruan pajong jong ulau kadaulaton di sima nak kengani molo di na pesta na marapik kita saya tapajong jong akaulau para siruan ulan na berbagi holong sosial i mamarhadaulaton namar lapatan di sini kengani manomu nomu managam saya hutagam hotu hakku itu hal na managam maranata di banyak kadaulia kanadingani namang yung idok si unang terpudum alay dungoma somal do halak na say terpudum tutunak kadingani molo kana terpudum na dohan na dison ima nagu akka umutumut akka parsahiton dohot akka hagalion alay di paingo do hita dungo
ngunang lalap holan mangoloi hisap ni daging dohot hagi ni portibion. Alai dungo mahita ay di ujungna di hasiangani hita na para dihon ngulutta na paimahon haroron itu hatta Yesus Kristus paduhalion di paingo matu hita dungo molo halak na dungo olo patuduhot dirina mempersiapkan diri untuk menantikan hari kedatangan Kristus kedua kalinya. Di sido berengot tanah kengani Tuhan telah memberikan kita buah yang baik supaya kita mampu membuahkan yaitu buah-buah roh di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani di igil masa kita marhite hata di debata. Mari kita hidup dengan keyakinan dalam Kristus yang terus menerus setia mempertahankan imannya dan setia mempertahankan yaitu Yesus Kristus. Harus berani kita menyatakan hola sadado dalam ima satu sugo satu ame holan marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus dungo maho manomunomo harorona. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan debata napengoto kami marhiti hatam nabadi. Amin.